Hola, ¿cómo están todos ustedes? Que Dios les bendice. Damos gracias al Señor por encontrarnos nuevamente, dándole gracias a la misericordia y el favor de nuestro Dios. Agradecido de parte de Dios porque hemos tenido otra semana más, el cual cada día el Señor nos bendice. Y creyendo en la misericordia de Dios, hoy con la ayuda del Señor vamos a estar tocando otro tema de bendición. Todavía ando con mi garganta afectada. Acá estamos ya en los fríos y hace demasiado frío hoy, pero vamos a entregar este tema con la ayuda del Señor, que sea de una enorme bendición para su vida. Saludamos a los que ya están en sintonía y creyendo en la misericordia de Dios, que Dios nos va a bendecir a través del tema de hoy. Hoy vamos a hablar el tema dimensiones y adicciones. Dimensiones y adicciones. Cómo vienen entidades, espectros, espíritus inmundos, demonios a colocar adicciones entrando por algunas puertas o dimensiones en un mundo espiritual, en un mundo que no se ve, pero sí es el más real. Hoy, dimensiones y adicciones. (21:09 de la noche acá en Santiago de Chile). Saludo a todos los que están en sintonía. Agradecido de parte de Dios por su misericordia. Tenemos un día muy helado hoy acá en Santiago de Chile. Estamos ya en los tiempos fríos. Pero no quita entregar siempre la palabra del Señor, que nos va a bendecir. Y creo que la misericordia del Señor nos sorprende cada día el que el Señor nos habla a través de la palabra del Señor. Quiero estar tocando hoy día un tema sobre las batallas, el cual muchas veces las personas están. Recuerde que hay batalla, combate, hay liberaciones, hay sanidad interior. No es lo mismo una sanidad interior a una liberación. Son cosas muy diferentes. No son los mismos los traumas, las liberaciones o la sanidad interiores. Y hoy a través de la Escritura, a través del tema dimensiones y adicciones, vamos a estar tocando qué dice la palabra del Señor a través de este tema cuando hay una contaminación. Entonces vamos al tema inmediatamente que nos convoca para poder enseñar en este día sobre el tema dimensiones y adicciones. Recuerde que nosotros estamos en batalla. El término de batalla es un término plural y el pueblo siempre responde mediante la fe. Cuando se declaran las palabras, se producen también libertad. Es un combate. El estar en dimensiones o diferentes tipos de adicciones es una batalla, es un combate. Y un combate es una confrontación más directa con entidades en el mundo espiritual. De ahí donde también tienen que producirse las sanidades y las liberaciones. Hoy este tema, dimensiones y adicciones, vamos a ver que no solamente cuando voy a tocar el tema de adicciones, no solamente voy a enfocarme al tema de drogadicción, alcoholismo, sino existen muchos tipos de adicciones. Adicciones a la mentira, a la ira, a los celos, a los enojos, adicción al internet, adicciones al sexo, adicciones a hacer confrontaciones de división. Hay diferentes tipos de adicciones y cuando hablamos de adicciones es algo que está arraigado, es algo que le cuesta dejar y ahí vamos a ver que hay una palabra del Señor que nos dice cómo poder soltar algunas adicciones. Entonces, a través de esta palabra quiero enfocarme a que Dios nos va a bendecir a través de la palabra del Señor y que Dios nos sea bendiciendo también para que así podamos también crecer en su misericordia. Quiero saludar a los que están en sintonía, a Amelia, a Felina González, que Dios les bendiga y les fortalezca
la misericordia de Dios sobre su favor. Jessica Río, amiga, Dios te fortalezca también a tu casa y a tu familia. Pedro Ramírez, Dios les bendiga, les fortalezca también a usted, Pedro, en su misericordia, Dios sea con usted. Doris Genis, Fuentes Redondo, Dios les bendiga, la misericordia sea a su favor, bendiciéndole al Señor ahí en su país. Leonor Sánchez, las bendiciones a su casa, a su familia, que Dios les fortalezca. Dirce Costa, Dios les guarde y les fortalezca también allá en su país, las bendiciones para su casa, para su familia y todo lo que emprenda. A hermano Andrés Parra Díaz, también una bendición para su casa, para su familia, y Dios le fortalezca. Víctor Amigo, Dios le fortalezca, le bendiga también, gracias, porque siempre está bendiciendo mi vida a través de una palabra. Y hoy vamos a hablar de este tema, las dimensiones y adicciones. Entonces hablábamos que se producen diferentes tipos de confrontaciones, lo que es su combate, lo que es el combate, que es una confrontación con entidades más directas. Luego también tienen que venir, cuando hay adicciones, las liberaciones. Pero también en las adicciones se tiene que establecer una sanidad interior. Cada una son diferentes, porque la sanidad interior trata de heridas, trata de traumas, secuelas negativas, también opresiones. Entonces ahí es donde es necesario en que el Señor esté actuando sobre espíritus de demonios o entidades para sanar según las cicatrices. Lo ideal es que estos diferentes casos no se vuelvan a repetir. O sea, cuando hablamos de dimensiones, estamos hablando de puertas de entrada, derecho legal, el cual entra en estos espíritus para contaminar y producir una adicción. Una adicción, recuerde, que es algo que cuesta dejar. Y la idea de poder entregar un mensaje es a través de sanidades o liberaciones, que no son lo mismo. Recuerde que hay un combate, hay liberación, hay sanidad interior. Cada uno funciona en diferentes maneras, el cual necesitamos nosotros salir de toda confrontación. La idea de estos diferentes casos, la idea, hermano, hablo que no se vuelva a repetir. Lo mismo cuando hablamos de una sanidad, la sanidad tiene que ser por completa, por lo cual quizás estuvo usted mucho tiempo esclavizado, ahí donde el Señor quiere romper todo tipo de adicciones, todo tipo de confrontación del enemigo. Cuando hablamos de entradas, ahí me estoy refiriendo a las dimensiones, porque son dimensiones de un mundo espiritual que son entradas. Dimensiones son puertas de entrada, dimensiones son derecho legal al cual el hombre y la mujer puede darle a Satanás para que él empiece a operar y a la vez también empiece a dar el verdugo. Por eso es que es necesario que la misericordia de Dios sea efectuándose sobre su vida con poder, con potencia de lo alto. Recuerde que cuando hablamos de adicciones, no solamente estoy hablando de vicio o solamente de drogadicción o alcoholismo, sino hay infinidades de adicciones que el enemigo empieza a atacar. Adicciones a palabras, a mentiras, al sexo, palabra de división, murmuración, iras incontroladas, celo, todo eso son tipos de adicciones, el cual nosotros tenemos que combatirla para declarar la misericordia y el favor de Dios sobre su vida. Dios bendiga a Isela, amiga desde Miami. Un cariñoso saludo para tu vida, para tu casa, para tu esposito, para tus hijas. Estamos orando. Ciro también, Dios te bendiga. Dios le fortalezca de manera gigante. Amiga Carla, gracias por sus saludos. Que Dios les bendiga. Un abrazo también allá a Ticul, Yucatán, México. Que Dios les sea honrando y bendiciendo a través de lo que hoy vamos a enseñar. Entonces, cuando hablamos de este tipo de esclavitudes, son las que se vuelven crónicas. Por eso vuelven si no hay una liberación. Y cuando uno busca de Dios, es necesario entonces estar día a día confrontándonos, hermano, a través de este tipo de daños o aflicciones de contaminación que hacen en el mundo espiritual. Por eso es que para que pueda haber un control sobre alguna adicción, necesitamos entregarnos al Señor. Necesitamos entregarle todo lo que está interrumpiendo la búsqueda del Señor. Dice en 2 Timoteo capítulo 1, verso 7, porque no nos ha dado Dios un espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y dominio propio. Y quiero enfocarme sobre este tema, en la palabra dominio propio. En el ataque del enemigo que se pierde es que él quita el dominio propio. La idea del enemigo cuando viene a colocar una adicción es para quitar el dominio propio.
porque cuando uno no tiene el dominio propio, el enemigo controla a la persona y ya no tiene el control la persona sobre situaciones. Viene con tentaciones, con la presión, con opresión para llevar a la persona otra vez a la esclavitud o alguna adicción. La idea entonces es destruir el dominio propio. Eso es lo que quiere Satanás, para que usted no tenga la capacidad de negarse a eso que viene a ser de tentación, de negarse a aquello que usted le es de peligro. Por eso que muchos saben que las adicciones le destruyen, pero no tienen el dominio para dejarlo y caen en la oferta del enemigo. Muchos saben que las diferentes adicciones que pueda tener una persona les cuesta dejar, y el enemigo sabe eso. Por eso que el enemigo viene a tomar el control de los comportamientos, y por eso que viene la palabra ahí: Dios no ha dado el espíritu de cobardía, sino de amor, de poder y dominio propio. Cuando entramos en el dominio propio, ahí estamos, que el dominio propio es necesario cuando haya algún tipo de confrontación en nuestra vida, cuando haya alguna adicción. El dominio propio te controla. Pero el enemigo quiere matar, quiere destruir el dominio propio, porque si destruye el dominio propio de una persona, la persona, aún sabiendo, escuche, aún sabiendo que está haciendo algo malo, no puede evitar de hacerlo. Y caen en la oferta del enemigo, y caen en la tentación del enemigo, y caen una y otra vez, y se vuelve cíclico, y se vuelve ya algo crónico. Por eso es que es importante, hermano, que hay que soltar las adicciones que muchas veces nos llevan al pecado. Y esto tiene que ver con tres cosas importantes también, porque hablamos de algo espiritual, algo fisiológico y algo neurológico. Cuando hablamos de algo espiritual, es el lado invisible de las adicciones, el espíritu. Cuando hablamos de lo psicológico, es de lo admático. Y de lo neurológico estamos diciendo el que trata la parte de todas las emociones. Por eso mismo una persona no puede cambiar cuando está en confrontaciones o en una batalla que le es difícil dejar. Una de las barreras, a pesar de que uno está ahí en alguna adicción, es creerse que él solo puede salir de ese estado. Uno de los errores, una de las cosas que una persona se cree y se engaña a sí mismo, y que tiene una adicción, es de que esa persona cree que sola puede cambiar y no necesita una liberación y no necesita una oración, sino ellos creen que solo pueden salir. Ese es el peor estado de una persona, porque cuando hay alguna adicción se necesita de ministro o se necesita una liberación en que Cristo esté netamente moviéndose en su vida. Otro problema también, cuando alguien tiene alguna adicción o algún problema, es no reconocer el problema, es negar su problema. ¿Qué es una adicción? Y algunos dirán, bueno, yo no tengo una adicción de droga, no tengo una adicción de alcohol, no tengo una adicción de vicio, pero ¿qué es una adicción? Cuando hablamos de una adicción, es un hábito o una dominación por el uso de. Esa es una adicción. El hábito o la dominación por el uso de. Y ahí entra droga, alcohol, sexo, mentira, ira, celos, divisiones, chisme, murmuración. Es algo que las personas, cuando no lo pueden controlar, ya se le forma crónico. Y ese se forma en el mundo espiritual llamado con receptor, que lo hemos visto en otras clases también. Entonces, una persona que es adicta es una palabra antigua, porque la palabra adicto es una palabra muy antigua. Y habla que existían antes, hermano, de que se hablaran estos términos, ya que se hablaran de adicciones o de drogadicto. El adicto significaba que desde hace mucho tiempo atrás era dedicado a inclinarse o apegado a. Eso es lo que hablaba antiguamente, lo que es un adicto. Es un hábito psicológico, fisiológico también, en que depende a veces personas de sustancias o prácticas que son anormales y están fuera del control. Adicciones pueden ser muchas, y ahí donde nosotros tenemos que pedirle al Señor que nos ayude para nosotros poder confrontar los malos hábitos, para confrontar los malos deseos, para confrontar estas confrontaciones que en el mundo espiritual le llevan a perder
el control o el descontrol muchas veces de algunas situaciones. Adicciones también tenemos muchas. Recuerde que no solamente estoy hablando de algunas cosas que son más visibles, sino cuando hablo de adicciones, existen adicciones como la anorexia es una adicción, la bulimia es una adicción, el tabaquismo también es una adicción, el alcoholismo, las drogas, la pornografía, los juegos a apuestas, también es una adicción. Hay gente que le gusta andar en esos juegos de azar, de máquina, no sé si habrán en su país también, pero casi en el mundo entero hay esos juegos que colocan una monedita y empiezan a hacer juegos, y la gente se vuelve, hermano, adicta a eso. Eso es una adicción. Yo he visto señoras, mujeres que cocinan más en la sala de máquinas, se lo pasan todo el día ahí. Y no sé cómo lo harán para cocinar, hermano, qué hacen en esos lugares. Pero bueno, esa es una adicción. Y no solamente hombres, sino mujeres, sino todo el que esté confrontándose con una adicción. También existe una adicción al trabajo. Sí, hay gente que es adicta al trabajo, es como se le dice, es trabajólico. Pero el ser trabajólico se produce también por una adicción. Existe la adicción a los placeres sexuales también. Y ahí hay que también cortarlo para que ahí pedir el dominio propio. Los adictos también al internet. Hay gente que no puede estar sin el internet. Tiene que estar pegado todo el día con el celular, todo el día pegado ahí, a ver quién le escribió, a ver si sale un me gusta, a ver cuántas selfies se tomó durante el día, y cuentan todo, hermano. Voy a ir afuera. Hace mucho frío. Me voy a colocar el gorro. Voy a colocar una bufanda. Voy a salir, voy a comer esto. Hermano, pasan todo el día pegado ahí. Y son puras cosas necias. Entonces, ese también es otro tipo de adicción que también hay que controlarla. Por eso todas las adicciones cambian, escuche, todas las adicciones cambian físicamente el cerebro. Mire qué importante en esto. Hoy estamos tocando el tema, las puertas que pueden entrar en un mundo espiritual, sobre las dimensiones que son puertas de entrada a que una persona pueda ser adicta a algo. Recuerde que no solamente estoy hablando del tema cuando hablo de dimensiones, estoy hablando de puertas de entrada, porque las dimensiones son puertas de entrada para bien o para mal. Y cuando hablamos de puertas de entrada, son puertas de ataque que el enemigo entra porque uno le da derecho legal. Recuerde que la entidad, según el capítulo 6 de Efesios capítulo 6, verso 12, la escritura nos habla claramente que no tenemos lucha contra sangre ni carne, sino principados, sino con gobernadores, también con potestades, con huestes, demonios, espíritus mundos que ahí están en las huestes. Entonces, estos seres espirituales trabajan con dimensiones de entrada. ¿Cómo pueden entrar una persona y contaminar y colocar adicciones? Cuando hay contaminación, cuando hay puertas abiertas, cuando hay derechos legales, cuando hay contaminación de espíritus generacionales, ancestrales y familiares que vienen de atrás. Por eso, si una persona, su padre fue alcohólico, el hijo también puede ser alcohólico porque no cortó ese espíritu generacional. Si la madre o el tatarabuelo era un mentiroso, el hijo puede ser un mentiroso, el nieto puede ser un mentiroso, el bisnieto puede ser un mentiroso. Por eso que muchas veces, no sé si a usted le ha pasado cuando dice, igual al padre, es cabezón igual al padre. Y lo dice muchas veces no por algo bueno, sino lo dice porque este es mentiroso igual al padre. Este mujeriego igual al padre. Y sacan, hermano, diferentes costumbres por los malos hábitos. Y eso se forma adicciones. Y ahí el cuidado que se tiene que tener. Recuerde que cuando hablamos de adicciones a la anorexia, a la bulimia, al tabaquismo, al alcoholismo, a la droga, adicciones a la pornografía, a los juegos de azar. Todo eso son tipos de adicciones que hay que dejarlo. Adicciones al trabajo. Estar trabajando, ser un trabajólico. Adicción a los placeres sexuales. Eso también produce una adicción. Adicción al internet. Y también, hermano, hay gente que es adicto y son compradores compulsivos. También es una adicción. Por lo general pasa eso un poco más con las mujeres, ¿verdad? Porque las mujeres siempre cuando van al supermercado, el esposo, el marido lleva un carro, pero después se encuentra con 3 carros más atrás. Y eso produce, hermano, es porque a veces hay mujeres que son así, que son compradoras compulsivas, que no se controlan. Y ahí
Y hay mujeres que les gusta, hermano, no pueden ir a un lugar sin comprarse algo, pueden comprar y comprar y comprar, y no sé cómo lo hacen, hermano, producto de ese, bueno, porque ahí está lo que hablaba anteriormente, que todo radica en una adicción, cambia físicamente el cerebro, y no importa, hermano, qué adicción sean, todas tienen un patrón en que el enemigo usa para destruir las vidas. Por eso que no solamente el problema es algo que también está ligado con cosas que uno sabe, sino la idea del enemigo. Uno tiene que pedirle al Señor que nos ayude para confrontar este tipo de contaminaciones. Y miren lo que dice la Escritura en el libro de Lucas capítulo 21, verso 34. Mirad también vosotros mismos que vuestros corazones no se carguen de glotonería. Y la glotonería también es una adicción. Hay gente que le gusta comer, comer, comer. Eso también es una adicción. Estoy en Lucas capítulo 21, verso 34. Que no se carguen, dice, de glotonería, embriaguez y de los afanes de esta vida. Ahí tenemos la glotonería, la embriaguez y los afanes de la vida. Y vengan de repente sobre vosotros aquel día. Y hay una versión que dice también, la versión de hispano, dice, ahí mismo en Lucas capítulo 21, verso 34, estén alertas, no sea que nuestros corazones se carguen con disipación, embriaguez y con la preocupación de la vida, y aquel día venga súbitamente sobre ustedes como un lazo. O sea que cuando una persona, hermano, está en un espíritu de adicción de glotonería, cuando está en un espíritu de adicción de embriaguez o de afanes, es porque está en el lazo del cazador. Qué tremendo es eso. Por eso que aquí en este pasaje de Lucas capítulo 21, verso 34, nos habla la palabra embriaguez. Y ese pasaje embriaguez del griego es la palabra met, M-E-T-H. Ahí se produce la palabra met, que significa intoxicación o embriaguez. Y de ahí también sale la palabra, de esta palabra met, que viene la palabra metanfetamina. Miren qué interesante esto. Lo voy a repetir de nuevo para que lo anoten y les sirva también de enseñanza para su vida. Cuando dice la palabra del Señor en Lucas capítulo 21, verso 34, que no caer la persona en embriaguez, ahí en esa palabra de embriaguez de Lucas capítulo 21, verso 34, está hablando de una palabra griega llamada met, M-E-T-H. Y esa palabra significa intoxicación y embriaguez. Y de esa palabra met viene la palabra metanfetamina. Qué interesante. Y usted sabe que esa es una droga, que con el tiempo lo interesante es que ya en los tiempos de Jesús, esa palabra metanfetamina estaba ahí. Por eso met viene de metanfetamina. Es sorprendente cómo la escritura de los tiempos de Jesús, ya esa palabra metanfetamina estaba incrustada en las personas, por eso eran adictas, estaban con una adicción y un problema que no podían ellos resolver. Entonces la droga o cualquier cosa que sea adictiva no solamente son de carácter físico, sino todos son carácter espiritual. Por eso atacan al espíritu, todo lo que concierne al espíritu. El cerebro cambiará según las adicciones. Por eso es importante entender en que existen diferentes tipos de ángulos del cerebro, el cual según lo que uno pueda tener en una persona, va a cambiar la persona, la va a confundir para dañarla, para tratar de destruirla. Y ahí donde nosotros también tenemos que tener cuidado de pedir al Señor que nos ayude en este tipo de confrontaciones. Hoy estamos hablando del tema dimensiones y adicciones. Cuando hablamos entonces del tema de las dimensiones, recuerde que son puertas de entrada. Son puertas que el hombre o la mujer da el derecho legal de poder entrar estas entidades en el mundo espiritual, contaminar, para luego se produzca una adicción a. Vuelvo al punto, lo he reiterado muchas veces para que quizás más alguno cuando lea y dice, adicciones, pero yo no soy adicto a la droga, yo no soy adicto a los vicios, no soy adicto al alcohol, pero sí también existen otros tipos de adicciones, las que vimos anteriormente. Vimos las adicciones sobre la glotonería, vimos las adicciones sobre los afanes, la ira incontrolable, los deseos de la carne, las concupiscencias, son adicciones el cual no puede dejar. Las adicciones al sexo, las adicciones a la mentira, una persona que anda constantemente mintiendo porque le cuesta dejar.
Una persona que miente siempre va a estar mintiendo. ¿Y por qué no lo ha dejado? Porque se le hizo cíclico, porque se le hizo crónico. De ahí viene adicción, que es el que algo es incontrolable y no puede soltar. Por eso la Escritura, al comienzo le hablábamos que el Señor no nos ha dado espíritu de temor, sino de amor, de poder y de dominio propio. Y cuando entramos en la palabra dominio propio, ahí viene la palabra sujetar el espíritu, sujetar la adicción para que se pueda sujetar a Cristo, y por intermedio de esa palabra nosotros entender que en el mundo espiritual sí podemos confrontar alguna entidad o algo que nos esté afectando, algo que esté dañando el corazón, y con la ayuda del Señor lo podemos hacer. Por eso que toda droga y todo lo que sea contra lo de Dios va a dañar el cerebro. Vimos también los vicios, también la bulimia, la anorexia, todos esos hermanos son adicciones. Todo lo que a usted le cueste dejar es una adicción. Todo lo que a usted le cueste dejar y esté constantemente peleando con lo mismo, esté luchando contra eso, es algo que se vuelve adicto a. También está la marihuana. En este tiempo ya la están usando como uso médico. Algunos hermanos te usan la palabra del Señor y dicen, pero si Dios creó la hierba. Claro, Dios creó la hierba, si Dios creó las plantas. El problema, hermano, no es la planta, sino que la han enfocado mal y están haciendo mal uso. Si el problema no es la hierba, no es la marihuana, es que la han enfocado mal. Y bueno, de ahí también las personas que se vuelven adictos se vuelven dependientes de él. Por eso es que una persona que tiene algo incontrolable, de ahí donde está constantemente va a caer una y otro, y con el tiempo va a caer otra vez, porque ahí se produce una adicción, porque ya el cuerpo le necesita, ya el cuerpo necesita algo, el cuerpo necesita cada cierto tiempo. Por eso recuerde que las tentaciones, las pruebas y las tribulaciones son momentáneas, las mismas que pasó Jesús. Fue atribulado, fue probado, fue tentado, pero en ambas, miren qué interesante, en estas tres cosas dice que el enemigo venía por un tiempo y luego se alejaba. En la tentación, en la prueba y en las tribulaciones, venía Satanás, hacía lo que quería y luego se apartaba por un tiempo. Eso no significa que sea quitado, sino que vendrán estas adicciones por un tiempo para contaminar, porque contaminando el cerebro contamina todo. Hay mucha gente también que tiene adicciones que les cuesta dormir. Por eso es importante, es necesario buscar al Señor y pedirle que el Señor con su misericordia nos ayude a descansar, y que con la ayuda del Señor podamos nosotros buscar el rostro del Señor para que así rompamos todo este tipo de confrontaciones. Recuerde que el enemigo siempre va a trabajar con este tipo de adicciones para destruir su vida. Existen gente que les cuesta dormir y tienen que tomar pastillas o medicamentos, y ese también es una adicción. Por eso es que es importante, hermano, hablé de diferentes tipos de adicción, no solamente droga, no solamente alcohol, muchas adicciones, que adicción en síntesis, hermano, es lo que lo que le cuesta dejar, eso se forma, como una adicción, y hay que quitarlo. Entonces, cuando una persona se vuelve adicto es porque está adictivamente a algo. Y muchas veces las personas se vuelven adictos a medicamentos, y hay que tener cuidado. Cuando hablamos de medicamentos, hermano, miren qué interesante, le voy a dar una enseñanza. Cuando uno va a la farmacia, esa palabra es farmaquía. Del griego es farmaquía, y farmaquía significa hechicería y brujería. La palabra farmaquía es hechicería y brujería, de ahí viene la palabra farmacia. Qué interesante. Por eso que, hermano, estamos rodeados de un mundo. Por eso que la salud, si usted se fija, la salud en todo el mundo entero, los signos de la salud es la vara y la culebra enrollada en un báculo. Es porque Satanás toma el control de eso. En todo, hermano, en todos los países, en el mundo entero, la salud, el signo es la culebra enrollada en una vara o en un báculo. Es porque tiene el control el enemigo. Por eso que de ahí viene la palabra farmaquía, que es hechicería y brujería. Por eso de ahí viene la palabra farmacia. Porque todos los medicamentos son cosas que nos hacen creer o nos hacen con el tiempo uno se hace dependiente de.
de los fármacos, uno se hace dependiente y la gente se vuelve adictiva y ya ahí le cuesta dejarlo porque producto de una contaminación, el enemigo también puede usarla. Está la heroína y todo esto, hermano, nosotros, el tabaquismo, necesitamos entender que en el mundo espiritual el enemigo siempre va a tratar de contaminar diferentes áreas en el mundo espiritual para dañar y para confundir. Por eso es que hay que entregarle la mente al Señor. Hay que entregarle, si hay una adicción, si hay un mal hábito, hay que entregarle al Señor todo esto. Hay que entregarle la mente al Señor todos los días y quedarse bajo la sombra del Omnipotente. Estudios dicen, hermano, esto está comprobado principalmente en personas que están en hábito de alguna drogadicción o alcoholismo o algún hábito que les cuesta dejar. La Escritura nos habla que estudios dicen que mínimo son 364 días para una restauración del cerebro. Qué interesante. O sea, si una persona tiene un mal hábito o alguna adicción, por lo menos tiene que estar 364 días para que el cerebro recién después de los 364 días, esto está comprobado médicamente, que una persona que ha estado adictivo a algo, recuerde que no solamente estoy hablando de alcohol, de drogas, sino la bulimia, la mentira, la ira, los celos incontrolados, todos esos son tipos de adicción. Y una persona que está constantemente mintiendo, es porque se vuelve adicto a. Entonces, cuando hablan los médicos que cuando una persona está adicto a, para poder soltar eso, tiene que 364 días no hacerlo. Ejemplo, si una persona está constantemente mintiendo, le gusta mentir, tiene que entregarlo eso a la cruz de Cristo. Y comprobado está que una persona, para que el cerebro, porque el cerebro empieza a reconocer eso, el cerebro empieza a actuar porque ya se vuelve adictivo, ya el cerebro cuando uno miente, ya el cerebro lo reconoce las palabras que uno está haciendo. Entonces, ¿qué tiene que hacer una persona para sanarse de la mentira? De los 364 días, dejar de mentir. Interesante, hermano. Después de los 364 días, ya una persona, dicen los médicos, que el cerebro puede estar listo para comenzar nuevamente un proceso de restauración del cerebro. Y miren qué interesante, porque en la geometría, recuerde que en los números, en los geométricos, en el hebreo, los números son letras y las letras son números. Y esa palabra en geometría de Satán es 364. Satán, el número de Satán es, en la numerología hebrea, es 364. Qué interesante, porque Satanás tiene múltiples de 3 en el calendario en que da los 364. Por eso que el enemigo, los 364 días, trata de contaminar. Pero si usted logra vencer los 364 días, y usted dirá, pero son 365, ahí es donde entra el Señor. En el 365. Por eso que depende de nosotros cambiar. 364 días en que Satanás contamina al hombre, pero en el día del 365, ahí la Escritura nos dice, porque este es el día que ha hecho el Señor, este es el día que el Señor escoge para cambiarlo, este es el día que el Señor ha hecho para nosotros, nos gozaremos y nos alegraremos en Él. ¡Qué tremenda bendición! Por eso es que es importante, hermano, en que en todo tipo de adicción, tenemos que pedirle al Señor que venga el dominio propio, porque el dominio propio nos ayuda a confrontar todo tipo de confrontación en el mundo espiritual. Recuerde que no solamente de droga, de vicio, de alcohol, de sexo, hay diferentes tipos de adicciones. Vimos más adelante la adicción a la bulimia, adicción a la mentira, adicción a la ira, a los celos enfermizos. Adicciones, hermano, existen diferentes tipos de adicción, el cual todo lo que sea en que usted no pueda dejarlo, ahí donde el enemigo empieza y comienza a hacer una adicción, que el cual usted se lo hace crónico, se le hace hábito, y por eso es que les cuesta dejar esa adicción. Y ahí donde entra, recuerda también lo que hablaba recientemente la enseñanza, donde entra Satanás a esos 364 días. Y como le hablaba anteriormente, la ciencia médica dice que para un cerebro nuevamente se pueda reiniciar tienen que pasar 364 días.
para que el cerebro nuevamente vuelva a cero y pueda ser reactivado y comenzar otra etapa. Pero miren qué interesante, son 364 días. El problema es que la gente se acostumbra a ese mal hábito. Si una persona quiere cambiar un mal hábito, una mala conducta o una adicción, tiene que pasar 364 días para que ahí recién el cerebro reconozca ese cambio y pueda reiniciarse en las neuronas, en los químicos, para nuevamente comenzar nuevamente de nuevo. Y recuerde que Satán, su numerología es 364. Es porque el enemigo, los 364 días, ha querido destruir al hombre, ha querido destruir a la mujer, y necesitamos nosotros entender que en el mundo espiritual hay que quitar y manejar estas adicciones, el cual muchas veces los llevan al descontrol de una persona. Leíamos anteriormente 2 de Timoteo capítulo 1, verso 7, porque Dios no nos ha dado un espíritu de cobardía, sino de poder, de amor y dominio propio. Cuando estamos hablando que Dios nos ha dado un espíritu, ahí viene en la palabra pneuma. Dios no nos ha dado, o Dios no nos ha dado un pneuma, y en la administración necesitamos ahí la llenura para sanarlo y para restaurarlo. Y eso tiene que haber mediante la búsqueda del Señor. Los estados de paz son los que provocan también los dominios propios. Por eso es que es importante que nuestro hemisferio podamos declarar la paz que llena los hemisferios, y ahí se produzcan los dominios propios. El dominio propio es algo que está en la persona de un control, tanto en la vida espiritual y en la vida física, para descargar todo lo que el enemigo quizás ha querido dejar. Por eso que el enemigo se ha encargado de que esta lucha en que estamos involucrados, el enemigo quiera confrontar, quiera destruir. Y ahí necesitamos darle la paz a nuestro hemisferio para que venga el dominio propio. El dominio propio se produce también cuando hay paz. La versión de 2 de Timoteo 1:7 dice, porque Dios no nos ha dado un espíritu de timidez. Otro dice un espíritu de cobardía. Y también dice, sino de amor y dominio propio, que es disciplina. Es necesario entonces la disciplina del Señor. Y hay otra versión, la versión KJV en inglés, que es sound mind. No sé cómo lo digo, no es muy bueno mi inglés, pero la versión KJV de 2 de Timoteo capítulo 1 verso 7 dice que Dios no nos ha dado espíritu de cobardía, sino nos ha dado un espíritu de poder, de amor, y dice de sound mind, que es mente saludable. Miren qué interesante. Dios nos ha dado quiere que tengamos una mente saludable. Por eso es que cuando hay una mente saludable hay un dominio propio. Los médicos dicen, en el lenguaje hablan ellos de mente saludable, porque en el término de la psiquiatría, ellos utilizan el término mente saludable, pero es también mente saludable a algo en que uno con el término también se produce, también el término mente saludable o dominio propio también es un término de carácter judicial, porque el término de mente saludable se usa también en un carácter jurídico. Se usa cuando una persona va a firmar un documento, tiene que tener una mente saludable. Entonces, cuando nosotros hagamos cosas en el mundo espiritual de actos jurídicos, tenemos que tener una mente saludable. Cuando una persona va a firmar un documento, en documentos judiciales, tiene que estar en su mente sana. Y en el mismo estado de lo espiritual, una persona, porque nosotros hacemos decretos, hacemos pactos, hacemos declaraciones, hacemos oraciones. Recuerden que hay 5 niveles de oración. Está la oración, está el gemir, está el clamor, está la intercesión y están las apelaciones en el mundo espiritual. Pero para eso nosotros tenemos que saber hacer los decretos con una mente saludable, con una mente en que en el mundo espiritual, cuando hablemos, el mundo espiritual sepa que ahí está Dios, el mundo espiritual reconozca mi voz, porque nuestra voz es reconocida en el cielo. Por eso es que muchas veces cuando oramos, cuando reprendemos, no sucede nada, porque nuestra voz no se ha copiado en el cielo, porque nuestra voz no está siendo reconocida como un derecho legal en el cielo. Por eso es que no suceden los milagros, por eso es que no suceden las confrontaciones de sanidades, porque nuestra voz no está siendo reconocida en el mundo espiritual.
Por eso es que nosotros necesitamos entregarle todas las adicciones, todos los derechos legales y declarar la potencia y la mente del Señor. Hay diferentes tipos de mente, hermano, diferentes tipos de mente, y cada una de las mentes nos lleva a nosotros a poder entender que en el mundo espiritual tenemos que sanar la mente. Si no sanamos la mente del enemigo, es ahí donde se aprovecha, es ahí donde viene a confrontar y viene a dañar a las personas. Por eso es que cada uno, hermano, de nosotros somos responsables en que en el mundo espiritual podamos orar, podamos declarar y decirle al Señor que Él llene todo y en todo. Y ahí tenemos que entregarlo al Señor, hermano. Tenemos que entregarlo al Señor para que Dios nos ayude, para que podamos pedir al Señor que nos ayude a confrontar. Quizás si hay áreas en el mundo espiritual que han estado dañando, pedirle al Señor que nos ayude para que con la ayuda del Señor podamos nosotros entregarle todo al Señor, porque todo se lo debemos a Él. Todo, hermano, todo lo que somos, nuestra vida tiene que ser entregada al Señor. Por eso que nuestra vida tiene que ser entregada completamente al Señor. Y hoy te quiero invitar, después de este tema, a pedirle al Señor a que nos ayude. A que nos ayude para quitar las cadenas. Para decirle que nuestro despertar, nuestro amanecer, todo sea en el Señor. Y si hay alguna adicción en este día, y si hay alguna área en que te ha costado y que estás luchando contra ese tipo de adicciones, es tiempo de entregárselo al Señor. Romanos 10, 9 y 10. Con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para la salvación. Es necesario hablarlo. Es necesario ministrarlo. Si ya se hizo crónico alguna adicción, algún mal hábito, hay que entregarlo a los pies de Cristo y declarar la misericordia del Señor. Y que nuestro despertar, y que nuestro hablar, y que nuestro andar, todo sea dirigido por el Señor. Y cuando todo, hermano, todo es dirigido por el Señor, entonces las cosas serán mejores. Porque todo se lo debo a Él. Todo se lo debemos a Él. Nuestra vida, lo que somos, nada somos si no somos el lenguaje de Dios. Mi despertar y mi atardecer, todo se lo debo a Él. Si en mi vivir no existiera Él, no sé qué sería de mí. Porque todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Mi vida, mi sustento, mi fuerza y esperanza, y todo se lo debo a Él. Mi despertar y mi atardecer, todo se lo debo a Él. Si en mi vivir no existiera Él, no sé qué sería de mí, porque todo se lo debo a Él. Sí, Señor. Todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Mi vida, mi sustento, mi fuerza y esperanza, todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él.
esperanza, todo, todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Todo se lo debo a Él. Mi vida, mi sustento, mi fuerza y esperanza, todo se lo debo a Él. Solo a ti, Señor, todo se lo debo, todo se lo debo a Él. Mi vida, mi sustento, mi esperanza está en ti. Todo, mi vida, el ministerio, mi familia, mis hijos, el don, el talento, mi casa, todo es tuyo, Señor, todo se lo debo a Él, todo es tuyo, todo es tuyo, Dios. Amén. Todo lo que somos se lo debemos al Señor. Y ahí es donde nosotros tenemos que entregarlo a los pies de Cristo. Gracias por nuevamente haber compartido la misericordia del Señor una vez más. Hoy, otro tema que nos ha llevado a entender el misterio de las cosas que nosotros necesitamos aprender y así a la vez, con la ayuda del Señor, pedirle que nos ayude sobre alguna confrontación o algún mal hábito que quizás hemos tenido. Hoy el tema, dimensiones y adicciones. Y hemos visto los diferentes tipos de adicciones, pero todos pueden ser sujetados y quitados por una palabra que se llama dominio propio. Pídanle dominio propio en las adicciones, dominio propio en su vida, dominio propio en todo lo que les cuesta dejar, dominio propio en los malos hábitos, malas conductas, malas costumbres, dominio propio. Esa es la palabra. Y el Señor dijo, pidan y recibiréis, pidan dominio propio. Dios les bendiga. Muchas gracias por haberse conectado hoy día en otro tema más en la página del Sonido del Cielo. Dios les bendiga. Muy buenas noches.